I kyntu lang ha pyrdi yong i, nga kam uwi na ki candidate, wei jooh i por ksoh leh kam president yong ka Soo Mobiaw Block Congress Committee, hei jooh i por man kam u candidate yong ka Congress Party na kata ka 13 Saphai Sahsniang constituency. Ha kani ka por sñiaw ya i jingmut khajuk khajak wa kam ki candidate da toh ka por ya i wow yeng i ha ka nongrim kawa skhem, ha kawa u wan i u poi cha ki paidbah wow pynap pynsñiaw i ya kayi ka ka nongrim kawa i em i hakhmat yong i neibynta kani ka election MDC ha uni u snem 2025. Nga i samen sñiaw hawa yeng ya kani ka election, hawa yaleh ya kani ka election ha kani ka sien kawa ar, ym pu em u pynkylla ya ka nongrim ka yong nga, hynrei yeng o ha ka jooh ka nongrim, ha kawa kwah o wow ya chimbynta heitai hapoh District Council, wa kwah o wow u yoh wow pynkhlan ya ka synchar ka khadar heitai hapoh Jaintia Hills Autonomous District Council. Yaleh wa hap pynkhlan ya ka synchar ka khadar heitai hapoh Jaintia Hills, lane hapoh Jaintia Hills Autonomous District Council, ka ong ki JHADC. Yaleh hap pynkhlan, wa hap i wow pynkhlan neibynta wow yada ya ka hok yong ki paidbah nongchong chnong yong ka Ri Lum Khasi Jaintia ka ri, lane yong ka Ri Lum Meghalaya i waroh kawi. Ka ong i ka bri u hynñiaw trep u hynñiaw skum. Manda synchar i, manda yoh i u pynkhlan ya ka synchar ka khadar hapoh District Council, yada ko ya ka hok yong u paidbah nongchong chnong yong i. Kayi ka kani ka hok nongchong chnong, ka hok yong u nongchong chnong yong ka bri u hynñiaw trep u hynñiaw skum yong i, ka hok ka yong ki toh ka hok neibynta ka khyndaw ka jiap, ka hok neibynta wow pynkhlan wow pynskhem ya ka riti ya ka dustur, ka hok wow pynskhem wow pynkhlan ya kata ka jinglong ka jingman wa kyrpang yong ka ri wa ka jaitbru ka yong nga ka yong phi. Halor kani ka nongrim, nga hei samen sñiaw yeng ha ka nongrim wow yaleh na ka party Congress, neibhah du ka party Congress uni wa yeng ha ka nongrim ko skhem, wym em u kylla i tang haduh ne ka sngi. Hynrei yeng ko ha ka nongrim wow e ya ka jingsynchar ko laitluid ya ki nongchong chnong yong ka ri India ko maya ka i waroh kawi. Khlem em kata ka jingsñiawphær ha ka liang ka jingngait niam. Khlem em kata ka jingsñiawphær ki nongkyndong ki nongsua. Khlem em kata ka jingsñiawphær u wa dooh lane u wa yoh. Ka party Congress yeng ko wow synchar neibynta waroh lang. Deiwa e leh ya ka jingsynchar kawa laitluid, ka jingsynchar paidbah, da u paidbah, ya u paidbah, neibynta u paidbah. Hynrei yow mai wa ha kini ki sngi kiwa man katni, kiwi kiwon ki party, kiwi kiwon ki sorkar, yow booh ki i, booh ki ya ka jaitbru yong i hapyrdi yong ka jingma. Ngam kwah u batai, lane ngam kwah u pynsñiaw ya phi kitæ ki waroh, neibhah phi chem phi, lane tip phi rap bha ban ya nga. Kayi ka ka sorkar ko katni em ki hakhmat yong ki. Tæ na kani ka daw, i nadooh myntu ka sngi u mih na kani ka hall ryngkat wa ka thong, kayi kawa i kam ki candidate wow pynsñiaw cha ki paidbah nongchong chnong yong ka Ri Lum Jaintia, wa i u yeng ha ka nongrim ko skhem, ym hoi u thok u jleh. Hynrei toh kynmoo i du kawi dani, lada ka District Council wiar ko, ka jaitbru yong i chisien ka sngi daw wiar ko. Na kata ka daw i kam ki candidate yong ka Congress Party yeng i heini wow yaleh ya kani ka election da ka jingthmu wow pynkhlan ya ka synchar ka khadar, wa heijooh i por wow pynneh wow pynsah ya ka District Council, katkam wa pynkup bor lyngba ka Sixth Schedule, khnang wa ka ri wa ka jaitbru kawa kyrpang ka yong phi ka yong nga, yow man ko kawa khlan, yow man ko kawa neh kawa sah, yow man ko leh kawa chongsuk kawa chongsaiñ. Toh mih na kani ka yung ryngkat wa ka khubor wow pathai cha kiwi kiwon ki paralok, ym yoh i emlang wa i ne ka sngi, wow ong iwa nadooh myntu ka sngi ka Congress Party lai ko cha u paidbah, pan ko ya ka jingkyrchan na u paidbah neibynta wow yada ya ka hok ka yong u paidbah. Khublei chiboon chi ka.